Башкорт авылынан сакырып алдык. Байбакта программаһы бул. Һаумыгыз. Шунан Темескә барабызмы елаяргамы? Без бара торган авылда тарихи мәдәни үзәк бар. Билдим Сәйд бабага. Без онда берничә тапкыр барып, иң шәп баксасыларны төшереп күрһәткәйнек инде. Күрһәтеп бетмәгәнбез икән бак дигән. Был юлы икәүләшеп барабыз авылга. Мин Сәйд бабага, һин күрше Тугай авылына юлланырһың. Ай, хәйләкәрһең дә инде. Һаман да үзенә зурырагын, яхшырагын электереп калырга самалай. Шәп баксасы зур авылда яшәйемме, бәләкәй авылда яшәйемме дип карап тормай инде ул, кайдала теттереп дөнья көтә. Унһа шулай инде. Әйдә бәхәсләшеп тормаек. Кузгалдык. Бүгін программала Алмагастарга пилинг, гаскәр кебек кура еләге. Таныш булайык Глаксиния, Минзилә Рахимова кәңәштәре. Картоф мизгеле асык. Өйдә мини парник. Минисур һәм Сәлимиян Түзбәковтар тәҗрибәһе. Гафури районы Сәйд баба авылы. Ошо йортта 35 ел стажлы баксасы яшәй тиләр. Исеме Минзәлә Әбүбәкер кызы Рәхимова диләр. Менә бит Минзәлә апай үзе дә йөреп ята. Һаумыгыз. Хуш килдегез. Япрак юк, сәскә юк. Бүҗәгезләп йөрегез. Нимә эшләп йөрегез бу вакытта? Ошо вакытта бушкаларның төбендә кортларның личинкалар була. Бүре төбендәме? Бүре төбендә. Ошо бүре төбендәге личинкаларны үлтерү өчен хәзер хибергә кирәк. Нимә һиптерәһегез? Караданы һиптерәм. Карада картоф агы. Картоф агы. Шул үлтерәме? Үлтерә. Анан япракларын сәскә атып куйгас, тагыла бер һиптерәм. Елына 2 тапкыр һиптерәм. Шуңа минең корт бер ахтага булмый. Сәскә куйгас та карада Сәскә куйгас та карада бер тапкыр һиптерәм. Ишеттегезме баксасылар? Әле килеп тә инеп өлгермәнем. 2 хабак алдык. Береһе бүреләр асылмас борын әйбәт. Асылмас борын менә хәзер һиптерергә кирәк. Һәм икенче сәскә куйгас. Һиптерергә кирәк. Шул вакытта бернинди бөҗәк тә куркыныс түгел. Анан һоң менә шуларны һиптереп беткәндән һоң мин мотор итеп шуларны кырып ташлайм. Кабырсактарын. Кабырсакларын. Biz кырып тазалайм да менә буларны. Нимә белән кыраһыгыз? Шпатель белән. Стройка. Шпателегез бармы? Бар. Кайда? Мин дә ярдәм итәем. Киен кешегә барып бирәм түгел. Минисур менән Сәлимиян Түзбәковтар былтыр 4 топ картоф сәсеп 30 топ картоф алгандар ди. Быел икенче икмәк сәсүгә әзерлектәре ничек бара икән? Әйдәгез инәйек белешәйек. Ништәр кыратагыз Сәлимиян? Моны мәгәрәптән бәрәңгә алып йөрим әле. Был нинди мәгәрәп ул? Шулай бәләкәс кенә компактный гына. Компактный итеп бунда һыу якын бит. Һәдә Тугай авылында. 60 сантиметрдан язгын һыу сыга. Шуның өчен тиран кадмайбыз. Туңмаймы картоф ошында? Юк, туңмай. Без аны каплап куябыз. Нимә менән каплайһыгыз? Куран халам. Һәйбәт кышлай. Ашарлыгы да бар, урлыгы да бар инде. Сүпләйбезме? Әйе. Ошо янды кутарып торганнарны кырып ташлайһың да, уларның исенә бөҗәкләр йыела. Унан аклайһың. Ана шул Кагастың да стажы, баксасы стажы һеҙҙеке һәм 35 елмы? 26 елдан артыграк. Аклаганда куе гына изес, ишу купарыс кушам әле мин. Мен купарыс кушам. Бахыр купарысын кушам да. Йоска һәм бахыр. Әйе. Шун аклап кайм ул яй буена торам. Беренсенән авыруга бирешмәй. Икенченән бөҗәкләр кунмай. Табакты, тәмәкене шыйыклап, шуның төнәтмәһен һибергә була. Бына мин бер елы әрем менән кирхабын кушып, әсеттем дә, шуңла һиптем. Улайтып та һибергә була. Ботактарына гына һиптерәһегеҙме әле?
Олын ала хиттерем. Олын ала бұтақларын ала біз адақтан мен газелға мініп ең ордан хиттерем әлі ол. Газелға. Ол үстел. Олынға үсмәһен өсөн баштарын қырыққанһығыҙ. Әйе. Мына алма ағаслары бигерәктә 3 метрдан юғары булһа, ул һабаҡҡа китә. Емеше әҙер. Емеше әҙерәк була. Әйтәм, һеҙҙең алмағастар тарбайып. Әйе, мин өстөн һәрәхәт ҡырҡам. Анан мына араларындағы урыста пасынка тиләр, үгәй ботаҡ тиләр шуны. Уларҙы ҡырҡып ташлайым. Мына ошолай горизонтальларын ҡалдырам, туп-туры торғаннарын ҡырҡам. Өҫкә үҫмәһеннәр өсөн. Мына ағастан мин түбәнен ҡалдырмам. Белерҙән йөрөгә лә кәрәк бит. Һауала кәрәк. Әйе. Ошолай итеп ағасты мин һәр ваҡыт ҡарап сығам. Бәшмәк, ваҡ ҡына аҡ бәшмәк була. Әгәр шул бәшмәк булһа, мин аны ҡулым менән алам да утҡа яғам. Ул ағасты ҡорота. Мизәл апай, был беҙҙең ҡатын-ҡыҙҙар телендә әйтһәк, пилинг була инде, пилинг. Ҡарт тиреһен ҡырып төшөрөп, әйбәт. Бына был ниндәй яра ул? Нимә тултырып ҡуйҙығыҙ был яраға? Ағастың яраһы ҡыуышланһа, ағас балауыҙы менән эстән һылайым. Ағас балауыҙы ул садовый вар була инде, әйбәт. Садовый вар була. Шуны һылайым да өҫтөнән цемент белән һылапҡан тағы. Өҫтөнән аҡлап ҡуям. Эсенә ҡорт кермәй. Был ағас беҙҙең бирешмәй, бер ниндәй сиргәлә. Әйе, тағын да кәмендә бер 50 йыл имеш бирә. Әйе, ала бирһә, обязательно бирә. Мизәл апай, мынандай бына тамыры күренеп тора шикелле, алмағастың ул зыян күрмәйме алмағас? Уларҙы тағы яҙ көнө тупраҡ менән күмәм дә, ҡанау асам. Ҡанау анһы нимәгә? Һыу һибереү өсөн, һыу йылбата ағастың төбөнә генә һипмәйең бит. Тамыр осона һыу китергә тейеш. Шуның өсөн мин менә ошонан ураттырып, канау ясайым. Һәм шул ҡанау буйлап ҡына һибәһегеҙ һыуҙы. Канау буйлап ҡына һибәм. Бигерәк тә менә яҙ көнө һыу һибергә кәрәк. Сәскә атҡан ваҡытта. Анан сәскә атып ҡуйылғас, емеш ҙурай башлағанда бер. Менә 3 тапҡыр. Емеше тулышҡанда, әйбәт. Шул ваҡытта һибәһең. Емеш бешкәндән һуң һибеү кәрәкмәй. Ул артыҡ була инде. Артыҡ була. Мин бер ваҡытта ла һипкәнем. Унан навоз уратып һалам. Әйе. Кәм дигәндә бер 10 силәк навоз уратып һалам көҙгө эштә. Ботаҡларының артыҡларын ҡырҡам, баштан ҡырҡам. Бына бит һәр баҡсасының үҙ тәжрибәһе, үҙ һабағы. Ҡайһы айҙарҙа алаһығыҙ был картофты, сығараһығыҙ? Бынасы яҙ көнө инде, апрель айында. Майҙың 9-ларында шул ваҡыттарда сәсәбеҙ. Әйе, бер ай алдан кәмендә сығарырға кәрәк. Бер ай алдан сығарырға кәрәк инде. Үткән йыл бәрәңге бик булды беҙҙең. Күп кешеләрҙең бәрәңгеһе фитофторозға биреште. Беҙҙең был сорт бирешмәне. Нимә була ул фитофтороз? Грибковый болезнь инде, бәшмәк ауырыу. Серей инде. Әйе, серей. Инде һабаҡтары юҡҡа сығайны, июль айында. Һабаҡ булмағас, Һабаҡ булмағас, бәрәңге ҡорой инде. Мына һеҙ бит ауыл хужалығы институтын тамамлаған кеше, экономист булһалай бит. Әйе. Нисек көрәшергә икәнен өйрәткәндәрҙер ул һеҙгә? Ул ваҡытта был сирбек юҡ та ине. Халыҡтың способлары бар. Әйтәйек, 100 грамм һарымсаҡ, 10 литр һыуға, һуған ҡабығы алаһың да әсетәһең инде. Күпме тоторға? Бер әсегәнсе инде шул. 3-4 тәүлек тотаң да шуны һибәһең инде бәрәңгенең өҫтөнә. Әйе. Помидорға һипһәң була инде аны. Шул бәшмәкте ҡырып һала инде. Әйе. Икенсе способы бар инде. 10 литр айыртылған һөткә 10 литр һыу ҡушам инде. Ҡиммәтерәккә төшә инде. 10 литр һөт. Айыртылған һөткә. Айыртылған һөткә. Абрат тиҙәр, әйе. Абрат тиҙәр инде. Магазинда ла бар бит, бәшмәк ауырына ҡаршы. Улар магазиндагы химия бит. Химия. Сәлимән, күршенеке күркәләй тиҙәр, әйбет. Менә һеҙ соҡоп эшләгәнһегеҙ ергә, бер 2 сантиметр, 1 метр тәрәнлектә. Күршенеке өйөлөп тора ер өҫтөндә, ул ергә ҡаҙып эшләрлек мөмкинлек булмағас, өйөп эшләйҙәр инде, шулай бит. Өйөп эшләгәндәр. Әллә һеҙҙе күҙәтер өсөн подзорный труба ҡалдырғандармы? Юҡ, бәрәңге тын алһын. Был вентиляционный шахта була инде. Вентиляция була инде. Әйҙәгеҙ, сығығыҙ. Хоп. Картуф сәсәбез, һуған да сәсәбез, сөгөлдөр сәсәбез. Тирис елеме, тирис үзебездеке. Алтын алырға туғын. Маллар еткеріп, білгіртіп тұра. Аларады бұлғыды деген яуыздар бар ма? Бар.
Эшкәртәгезме бер әйтәсез? Эшкәртәбез ял көне. Препарат менән инде. Тәсир алдынанмы? Әйе. Эшкәртәбез дә шунан уже Колорадо юга кунмай инде. Әйе, сәскә аткансы бирешмәй инде. Бирешмәй. Ага, куркыныс түгел. Азак куркыныч түгел. Минең әле 5 минут кырганга кул талды. Нисе алмагасың һездә? Кырып бетәгез улар. 5 төп алмагасым бар барадыр. 1-2 көн Вакытыгызны сарыф итәгез. сарыф итәм, 1-2 көн эшләйм. Кара сливам бар, хары сливам бар, сөяләрем бар, кара миләшем бар, виноградым бар, үзенә күрә үскән була. Муй ялагасым да бар. Баланым бик күп урожай бирә елда. Кәмендә бер 10 гына төрле имеш агасыгыз бар инде бит. Әйе. Ананда әле кура иләге инде. Кура иләкләрем Аны анда. әйтмәнегез. Хәзер хәзер күрһәтәм. Тукайның шигырында ахмак рәт булып ултыра кура иләге. Ошо тиклем корылманы үзегез эшләйсезме, Низал апай? Корылманы бабаем эшләгәнне картым. Буларын көз көне һәр көне үзем тарттырам. Әгәр балалар булса, балалар тарттырышып китә. Ягъни яй буе үсә, Яй улар буе хәленеп таралып та үсәргә мөмкин Әйе. иде. Анан кура иләк бит иелә сыга мин уларның монаудан зур гыналарын, терегенәлеге калдырам та карганларын biz кыркып барам. Яй көне. Яй көне. Артыгын үстермәйем. Бер төптән менә 2, 3, Әйе. 4. Унан артык булса, ул кура иләге вак була. Беренә бере үсергә камасолайлар да еләк әлләни күп булмай. Шуннан нык булгандар өчен өстен генә электрмәгәнегез. Астанда электергәнем яелеп китмәһен өчен. Бик матур конструкция, бик шәп уйлап сыгарганһыгыз. Һәм һәр берен бәйләп тору ул мәшәкатьле бит инде. Әйе. Менә 2 буй һузганһыгыз да араһына Арахына тоташтырып куям әйе. киткес. Шәп. Анан кура иләген мин 10 елга бер казып алам да, яшь үсенделәрне менә көн елгас Шунда утыртып сыгам яңынан. 10 елга бер менә буларын был элек ел алмаштырдым. Киләһе көздә менә был икәүһен алмаштырам. Картофты сәсүгә әзерләү яровизация дип атала шикелле, яңлышмаһам. Без бит инде аграрный дип бетергән кеше. Шулай. Иң беренче картофты сыгарабыз, әйбет. Әйе. Бunda шулай яктыга халык куябыз инде. Шыттыргай. Сәлимән кемдер туктарга гына утыртып куя. Кемдер ошо итеп йыйып hala, кайсы дөрес була шуны? Ну, йыйып калган тракторын өчен дигән заманда якты тиге теше. Ул караңгыла бит инде. Шытканда ул буйгай бера башлый. Бана үҙегез сагыштырып карагыз. Бана яктыла нисек шытыла, караңгыла нисек сибек кенә булып шытым бирә. Оптималь температура ниндәй булырга тиеш? 15-17 градус була. 15-18 градус. Сәсер алдынан бер көн кояшта яткырга әтрәген. Сирләрдә юкка сыңара бит инде. Кояш нурлары астында авырулар юкка сыга. Мин берән көн икенче төрле шыттырганым бар. Нисек? Әпилкә халаһын йөргә инде. Әпилкәсенә берән көн төшәйин. Аның өстенә тагы әпилкә, тагыла бәрәнкә. Матурга, ул матурга тамырланып сыгайын. Ул әдергәнә ул сәсергә дә була. Бана бит сәсергә йәл, бана ашарга, әйбет. Булары бигрәк вагай бит. Бигрәк вагай. Сәсәбет менә шундай уртасы. Матурларын, менә. Менә уртасы. Әгәр уртасы картоф йитмәй икән, ирене уртага ярып. Нисек ярырга өйрәтегез әле? Берничә күзәнәк булырга тиешенде. Көл менән лап куйганда эшләйбәт инде бана. Нишләп? Төрле сирләргә бирешмәгәнсен инде. Көл битендә була антисептик. Антисептик кемендә 3 көн алдан ярырга кирәк диләр инде. 3 көн алдан ярһа, пленка барлыкка. Пленка барлыкка киләләр. Хаклай торган пленка. Хаклай торган пленка барлыкка килә инде. Һәм ул шулай ук бирешмәй. Нисегрәк утыртаһыгыз? Төбенә органик ашлама һалам да, ултыртам да агысты. Шуны ипләп кенә күмәм дә. Анан аяк менән булай итеп басып тапып сыгам. Тагыла үргәрәк булай итеп тамырлар тураһын тартам да, унан яршар бидрә һау алып сыгам. Тамырлары ныгынһын өчен. Ниндәй ешлыкта утыртаһыгыз? Менә 50 см. 50 см аралыгын калдырам. Менә бында ешырак. Булар үзләре яшәгән үсә. Бөҗәктәр ярата инде дибет. Бөҗәктәр ярата. Әлеге дә баягы карады белән. Өйрәтегез әле, нисегрәк? Мин бындай нәмә менән файдаланганым юк.
Сәлимйән, бына һеҙҙең 70 соты ер булғас, ул тиклем әллә нимәләр ҡыландырып булмай инде ул картуфты. Үҫкәне үҫә, үҫмәгәне үҫмәй, бит. Ә бына 2 соты ерҙә генә картуф үҫтереүселәр нимә генә эшләмәй. Кемдер һәр бер төбө һайын мойва балығы һала, кемдер көл һала, ашламалар һала. Һеҙ төрлө эксперименттар эшләп ҡарағанығыҙ бармы? Һәр бер төбенә көл һалып та сыҡҡаным бар инде. Ҡалаҡлап. Ҡалаҡлап та услап инде. Услап. Һеҙҙә көл күп. Ашламала бер йыл һалып ҡараған инде. Һәр бер төбенә бер балғалаҡ, бер ҡалаҡ һалып сыҡҡайным. Ниндәй ашлама? Нитrodemophoska. Һалып сыҡҡайным, ул ваҡытта ҡоролоҡ булғайным, ул ашлама булғас, уңышы булды. Менә был шифалы һыуҙы, тылсымлы һыуҙы юҡҡа ғына әҙерләп ҡуймағандыр Менисур. Бында нисектер файҙаланаһығыҙмы? Нимә был? Марганцовка. Марганцовка шыйыҡсаһы, иретмәһе. Әсер алтынан һипкәнгә бәтенде. Төрлө ауырыуҙарға ҡаршы. Яғни менә шулай шыттырырға һалғанда, ошо итеп эшкәртергә мөмкин. Һәм сәсер алдынан был эшкәртүҙе тағы бер ҡабатларға мөмкин, бит. Һаҡланғанды Хоҙай һаҡлармын тигән бит, бит. Дөрөҫ. Баҡсағыҙ 35 соты тинегеҙме? 35 соты. Был яртыһына бәрәңге сәстек, был яртыһына былтыр горчица сәстек. Уны ҡайҙан белдегеҙ? Безнең ер әсе ерҙә әрем үсә. Горчица уларның тамырын ҡырҡа, шуның өсөн горчицаны сәстек былтыр. Горчица берҙән ул сүбеләнен бөтөрә, бит. Берҙән сүбелән бөтөрә, икенсенән удобрение. Әйе. Һәм ерҙе лә йомшарта. Һәм ерҙе лә йомшарта. Горчицаны ниндәй айҙа сәсергә кәрәк? Май айында мына ерҙе һөргәстә. Мен әллә көҙҙән сәсәһеҙме? Юҡ, ерҙе һөргәстә, сәсәм дә Ҡул менән. Ҡул менән һибеп, итарма белән күмеп ҡуям. Бына ошо тиклем ергә нисә килограмм орлыҡ китә? Мин 12 килограмм алғанмын. 12 килограмм орлыҡ. Ун машина тиреҫте алмаштыра тиһәк тә була бит. Эйе. Әгәр баҡсаны үҫтерәһең килһә, урожайҙы мул алғың килһә, ҡарайһың, тәрбиәләйһең инде, тәрбиәләһәң, ул һине ҡарай. Минзәл апай, һеҙгә килгәндә мин тәҙрә төбөгөҙҙә шул тиклем матур сәскәләр күрҙем. Әйҙәгеҙ әле уларҙы нисек үҫтереү серҙәре менән дә уртаҡлашығыҙ. Әйҙәгеҙ күрһәтәм. Иң яҡшы баҡсасыларҙың береһе Ғафури районы Туғай ауылынан Менисур Тузбекова бөгөн беҙгә ябай ғына парник эшләргә өйрәтер. Беҙ бит инде ғәҙәттә ошондай контейнерҙарҙа төрлө ризыҡтар һатып алабыҙ һәм уларҙы ризығын ашап бөткәс ташлай да ҡуябыҙ. Ә һеҙ уны әрәм итмәйһегеҙ, файҙаланаһығыҙ, бит. Нимә эшләйбеҙ? Хәҙер ҡыяр ултыртабыҙ. Ҡыяр ултыртайыҡ бөгөн. Ҡыярҙы инде һеҙ ошолай итеп марганцовкала күпме тоттоғоҙ? 2 көн торҙо инде. 2 тәүлек марганцовкала ҡыяр орлоғон тоттоҡ. Тупраҡты берәй төрлө әҙерләнегеҙме, әллә был Парланып, тороп торығыҙ, көл һалайыҡ. Көлөн һалмағанмы? Көл һалып утайбыҙ. Артыҡ күп тә кәрәкмәй. Был тупраҡ парланған, ҡайнар һыу менән дезинфекция яһамаған. Дезинфекция була инде. Ошо етер ул, шунан орлоҡто һалғас тағы ла өҫтөнә тупраҡ һалабыҙ. 1-2 сантиметр, бит. Эйе, үсә башлағас тағы ла тупраҡ өҫтәп тора. Өҫтәй бараһығыҙ, өҫтәй бараһығыҙ. Берәмләп һалып сығам. Һалып ҡына сағат Һалып сығам. Марганцовка. Эйе, һиттирәм дә. Ашлама ла була. Нығыта ла. Нығыта. Ауырыуҙан да һаҡлай, бит. Һәм өҫтөнә юҡа ғына итеп көл ҡушылған, инде парланған тупраҡ ҡалабыҙ. Ҡайбер кеше духовкала ҡыҙҙырып ала, бит. Ундай ысулы ла бар. Я, холодильникта тотоп алалар. Холодильникта? Орлоҡто. Орлоҡто холодильникта тоталар? Эйе, сыныҡтыралар. Ой, икән. Утрамбовать итәм инде. Әйе. Тығыҙлап сығам. Тағы бер тапҡыр һибәбеҙ өҫтөнә. Үҫентеләрегеҙгә һыу ҡойған һайын марганцовка ҡушағыҙмы? Һыу ҡойған һайын түгел, аҙнаһына бер. Аҙнаһына бер, 10 көнгә бер, аҙнаһына Шулай, бер. аҙнаһына 10 көнгә бер. Сәсер үткәсен ябабыҙ да йылы урынға ултыртабыҙ. Бына беҙҙең парник әҙер, шулай бит. Эйе. Бының бит инде үҫергә әҙерәк запасы ла бар. Үсә башлаһа, асып ҡуяһың инде бер мейешен. Бына тәҙрә төбөндәге һеҙҙең рассадалар шул ысул менән үҫтерелгән. Эйе, бик йәтеш. Әйе, ошолар минең матур гөлдәрем. Бәрхәт гөлдәр, ниндәй гөлдәр булар? Улар галаксина тип аталалар. Галаксиния, нисә төрлө, бунда? 5 төрлө сәскә аталар. Ә халыҡ телендә нисек атала ул? Элек ҡаңғырау сәскә тиҙәр инде түгелме? Ҡыңғырау сәскә инде. Ҡаңғырау сәскә. Әле һеҙҙең яҙ көнө яң уяндылармы? Әйе. Алар көҙгөһөн ниндәй айҙарҙа Көҙ көнө август айларында уже ҡорой башлайҙар. Мин августтың аҙаҡларында ҡырҡамаларҙы. Көтмәй инде үҙҙәре бөткәнен. Көтмәйем. Ә менә сәскә баҫҡан ваҡытта мин рис юһам, ристең һыуын һалам. Ҡарабиҙәйҙе юһам, ҡарабиҙәйҙең юуын һалам. Үҙенә күрә ашлама була. Борсаҡты юһаң, борсаҡтың нейендә фосфоры бар бит. Беренсе тапҡыр ишетәм. Ана шуның да мин һыуын һалам. Шуңа минең алар бик матур булып, күңелле булып үсәләр. Бына ҡайбер кеше Үҙенсә ашлама. ишеткәнем бар, йомортҡаның ағын шыйыҡлап ҡуялар. Йомортҡаның ағын шыйыҡламай, мин йомортҡаның тышын киптерәм дә, Әйе. ваҡ ҡына итеп,
шулай итеп һибеп сыгам. Аны Һәр бер гөлгәле ярай. һәр бер гөлгәле. Төбенә генә әз генә һибәм. Күп һибәргә тоже күп һибәм. Һәр нимәң самаһы булырга тиеш. Кортламаны марганцовканы шик кына итеп халам. Анда бер тапкыр гына халам мин. Шуннан бына август адагын көтмәйенсә август башында инде 40 кайда яшәргә? Караңгы карават астына халам торган. Базга утыртмай мин. Әйе. Шуннан айына бер илән юганда һәү халам дым хаклаһын бәрәңгеһе курыма. Үлмәһен өчен. Үлмәһен өчен ие. Ә менә ошо матур гөлләрне нисек үрсетәһегез? Япрагын өдүп алам да кул менән генә семетеп. Зурганмы бәләкәсенме? Зуррагын алам да шунан бер нисә көн бер атнасыма һауда тотам стаканда. Һауга бер нәмә дә кушмайһығыҙ. Юк, бер нәмә дә кушмайм. Шунан һуң әзерләгән тупракка тыгып куям да яртырлы банк белән каплап куям. Әйе, үзенсә парник эффекты була. Үзендә парник күп була. И шунан япрагы куругансы мин аны алмайм. Улар яктылыкты бик яратмай бит. Кояшты яратмайлар. Кояшты яратмайлар. Харгаялар. Харгаялар. Шуңа мин тәҙрәнең асягына фольга ябыштырып куям. Кайда? Бында да бармы әллә? Бар. Монда да менә фольганы ябыштырып куям. Бына тагын бер төрлеһе. Әйе. Гафури районы Сәйит Баба авылында яшәүсе Минзилә Рәхимова иң матур гаилә баксаһы конкурсында еңүгә дәгъва итүсе тагы бер конкурсантыбыз. Кем дә кем бына ошо баксанан да матуррак бакса үстерә икән, безнең конкурска кушылыгыз, хәбәр итегез, без һеҙгә лә барып етербез. Бына бу үсентеләрде, кыярды, мәсәлән, баклажанды, помидорҙарҙы үстерүҙең үҙегеҙгә генә хас серҙәре бармы? Нисек тәрбиәләйегеҙ һеҙ уларҙы? Марганцовка, 10 көнгә бер һиптереп тораһығыҙ. Шунан йомортҡа ҡабығын һыуға ыуаҡлап һалып, шуны һиптерәм. Был кальций була бит инде. Өҫтәлмә ашлама. 10 көн һайын һиптереп торһаң, ныҡ булалар, һарғаймайҙар. Ултыртҡанда көл һалабыҙ инде. Бында калий була. Тура килгәндә һатып алып та һиптерәбеҙ. Төрлө гуми, шуның. Мин инде Иглин менән Нуримандар гына һуған үҫтерә икән дип уйлай торғайным. Бак диһәң, Гафури районының Туғай ауылында ла шәп итеп, күп итеп һуған үҫтерәләр. Бына был һеҙҙең үҙегеҙ эшләгән орлоҡмо? Әйе. Шул тиклем тос матур. Ниндәй сорт был? Туғай сорты инде үҙебеҙ әҙерләгән орлоҡтан. Күренеп тора. Хатта ҡайберһе бит ашарлыҡ бит. Ашарлығын айырғанбыҙ. Һуған орлоғын нисек һаҡлайһығыҙ? Сеткаларға ҡуябыҙ да йылы урынға ҡуябыҙ. Йылы урында ул шытмаймы ҡыш көне? Шытманы юҡ, менә кем баҙҙы һаҡлай, уны алданыраҡ сығарып, йылы урынға ҡуйырға кәрәк. Үҙенсә был картоф тоҡаһымаҡ яровизация була инде. Эйе, һабаҡҡа китә башлай инде ул һыуыҡта ғына торһа. Министр, күпме орлоҡ үҫтерҙегеҙ? Нисә тоҡ һуған алдығыҙ? Орлоҡто 100 килонан артыҡ алдым. 100 килонан артыҡ орлоҡ, был бит инде 3 тоҡтан да артыҡ һуған орлоғо. Эреһен 30 килолы сеткала 12 сетка ине. О, был бит ат башы ҙурлыҡ һуған. Бына яҙға тиклем шыҡылдап тора, шәп һаҡлана. Гафури районы Туғай ауылында Минисур һәм Сәлимйән Тузбековтар бына шундай шәп баҡсасылар, үҙҙәрендә тамағын туйҙыралар, күрше тирәләрендә хәстәрләйҙәр һәм илдең аҙыҡ-түлек программаһында үтәйҙәр. Иғтибар конкурс. Бай баҡса тапшырыуын ойоштороусылар Башҡортостанда ғаилә йылы уңайынан иң яҡшы ғаилә баҡсаһы конкурсын иғлан итә. Бәйгелә ниндәй ғаиләләрҙе күрергә теләйһегеҙ? Бәлки һеҙҙең ғаилә ярышта ҡатнашырға иң лайыҡлыһылыр. Тәҡдимдәрегеҙҙе Бай баҡса программаһына шылтыратып, йәки бәйләнештә селтәрендә Бай баҡса төркөмөнә яҙып еткерә алаһығыҙ. Иң лайыҡлылар тапшырыуҙа күрһәтеләсәк. Еңеүселәр миҙгел аҙағында, абруйлы жюри ҡатнашлығында тауыш биреү юлы менән билдәләнәсәк. Иң яҡшы ғаилә баҡсаһы конкурсы һеҙҙе көтә. Сәйит Бабаға барып, пилинг эшләп ҡайттым әле. Үҙәк инде. Йәшәр өсөн бөтә шарттар да бар. Пилинг тиһеңме? Мин барған ауылда матурлыҡ салоны түгел, газ да юҡ хатта. Юҡ та үҙемә түгел, алмағастарға пилинг эшләнем. Нисек була инде ул алмағастарға пилинг? Нисек тип ни Бай баҡса программаһын ҡара? Бер түгел 3 тапҡыр ҡабатлап күрһәтәләр. Әгәр инде телевизорҙан ҡарап өлгөрмәһәң, YouTube-тан йәки БСТ сайтынан эҙлә. Ярай, шулай итәрмен. Ә мин Туғай ауылына барып, исмаһам картуф шыттырырға өйрәнеп ҡайттым. Һинең алмаң менән генә тамаҡ туймай ул. Бына көҙ көнө килерһең әле минән картуф һорап. Донъя булғас, уның картуфы ла, алмаһы ла, хатта сәскәһе лә кәрәк инде ул. Уныһы шулай инде. Тағы ниндәй баҡсалар
иң яхшы гаилә баксаһы дип аталырга хаклы. Безгә шул хакта хәбәр итегез. Шул тормышыбызды бергәләшеп бакса итәйек.